Nicholas Kamukama, omujwekyerwa wa Purezidenti omu disiturikiti ya Kagadi, naagira ngu eki kikozirwe ahabw'okwenda kurinda amagara g'abarwaire hamwe n'abashaho b'ebyaro omu myanya ei barikukoreramu. RDC Kamukama naashaba abantu okukozesa omugisha ogu bakafa aha magara gaabo kandi n'okukyebeza amagara gaabo gatakagiire mu kabi. VHTs are volunteers. They are not paid, they are not anywhere, but people of good will, abantu b'omutima murungi, nibeehayo baza omu bantu babatwarira emibazi, nibaba trained, nituba training, babatwarira emibazi babeegyesa administration of those drugs, administration of drugs nk'oku bakugimira. Yosia Ndibwami, mukuru w'entebe ya kataano ahabwa disiturikiti ya Kagadi, naagira ngu ebikozesibwa ebi nibiija kumaraho okwetomboita okutwire omu bantu ngu obuheereza bw'abashaho b'ebyaro bukyendeire. Nokurora ngu obwana obuto oburi vulnerable because omuswija gubajooga baikara nabo bari karabaraba babatwara bagende omu marwaro kandi amarwaro baikare bari karabaraba bareferringe babarete omu marwaro gaitu bakyari mu mbeera y'ekiro kimwe, ebiro 2, bareke kureeta omwana ari mukoma akamara tugenzereho habwokusanga ngu irwaro basangire riri bari engaged bakatandika kujumira gavumenti ngu tebakonyeire. Babashaho b'ebyaro nibagira ngu batwire nibatunga oburemeezi na munonga okukyebera abakazi b'enda, abaana abarikuba barwaire emishwija ahabw'okubura ebikwato. Tubeera ha musomo, tufuna kits eza COVID-19 kujanjaba abantu mu byaro, kumobilizinga abakyara agenda kuzalira mu irwaro, okumobilizinga abaana kakusinga omwana aba arwaire bakamundetera bampe temperature gun eyokukebera omuswija. Itwe nk'abasaho ba hakyaro, muno muno abaana abali hansi y'emyaka 5 n'abakazi benda, etuhaire thermometer, etuhaire baga z'okuhimbiramu ebikwato turaga twine hatugenda. We work on government information. And we keep creating new cells and villages and sub-counties and what. Now, Ministry of Local Government could have those villages, but ministries ezindi, stakeholding ministries like health, keep using old information and yet disseminating services. Disiturikiti ya Kagadi eine abashaho b'ebyaro 90 kuruga omu byaro 90 kandi abashaho 667 bonka nibo batungire ebikwato ebi bwanyima ya minisitule y'eby'amagara okukozesa ebyaro ebyabaire biriho disiturikiti ya Kagadi erikucweka ahari Kibaale omu mwaka gw'enkumi ibiri ikumi na mukaaga. Gashoka Thomas Tumwebaze.